Dopo 3 agns di lavôr e di provis seguitivis, a principi setemane al è stât lançât Ator pal Friûl, il videozûc educatîf in marilenghe prodot de societât Ubiz 3D di Manzan e finanziât de ARLeF. Il videozûc al è disponibil sul sît atorpalfriul.it e al è stât disvilupât ancje in graciis dal jutori di 62 arlêfs de scuele Marconi di Udin e Ugo Pellis di Cjasteons di Strade, che a àn testât lis primis versions beta. Ator pal Friûl al pues jessi doprât sedi a cjase che in classe, al consint di imparâ il furlan divertintsi. I zuiadôrs a puedin esplorâ in maniere virtuâl Vençon, Palme, il borc dal Cjistiel di Gurize e Cividât e imparâ, divertintsi, peraulis, liendis, proverbis e cognossi personaçs de storie de nestre regjon, tant che Pauli Diacun, Jacopo Linussio, Ippolito Nievo, Lucina Savorgnan, Catarine Percude e Carlo Dogli. Par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman. Mandi e buine serade.